Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Langkhang Baptist Church amondoli 995 aningkan pensi mondoli eponlo. Lapen labangso mondoli ke-echeng lake don 7 an pensi Langkhang Baptist Church amondoli eponlo. Lapen pining aningkan 2025 anke mondoli aphai don 60 an plenglo. Lapen pining 2025 aningkan anke Sertalin Jubilee katalon pon padokponlo. Lasi labangso jaimek kedengpon lake adap porphai 7 pensi jaimek chengponlo. Bangso aphi long-e kangpu mate arnam kardompon pen mei kecheng pen kejutji aphan Reverend Davidson Ingti, former Executive Secretary, Nihang Karbi Baptist Association alangli pensi ahirjume hangpon. Bangso ningkan 50 kechok Golden Jubilee mate Sertalin ketalon kechok along meiphu Joyson Terang pastor pensi mei charipon. Lapen nong-e mate mondoli keja barim, nimarli keja barim, risonimso keja barim, Sunday school keja barim atum aphan sitame certificate ronpon. Labangso Golden Jubilee mate ningkan 50 kechok alamthe aputhak Reverend Davidson Ingti pen ajoksi Bible along enponsi Bible angdeng 1 Samuel angdengpi 7 angdengso 12, non puta Hemphu si erapbomlo pu athepi enpon pen jumesen jumesen arnam alamthe parjupon. Anparta bangso a-Jubilee along alohi aman pen kachetongdun Reverend Tenson Bey, Executive Secretary, Nihang Karbi Baptist Association, lapen penang an mondoli, pastors, deacons, risonimso, sarpi sarpo, klimsomar atum sitame chetongdunsi kero karcho ajaimek along mesen pen pechundun rinti. Lapen labangso ajaimek mesen ingsamjin pen arnam ahirjume Deihori Lakhai 1 Baptist Church amondoli a-pastor Moses Singnar pensi arnam ardom ahirjume hangponsi pejutponlo. Lasi ning karong ok an sitame choponlo. Langkhang Baptist Church amondoli along ningkan 50 kechok Sertalin Jubilee ajaimek ketalonpon lapen Langkhang Baptist Church amondoli 995 ningkan pensi mondoli eponlo. Lapen bangso mondoli ke-echeng lake don 7 an pensi Langkhang Baptist Church amondoli eponlo. Pining 2025 anke mondoli aphai don 60 an plengponlo. Halapu mondoli keja atum pen nangkaningjedun alamthe nangkethandun non nanglitum arjupon iktha. Choro parpiklo media korte atum aphan, nanglitum pen pini dak Langkhang Baptist mondoli edet pen ningkan 50 kechok laso arni Sertalon Jubilee katalon along neliphan dak kepha lapen part anon apor nangtum vang pen isi hini nangtum karju alam lapen ning arong alam nangtum aphan chethan rapji aphan apor kelong pen apotsi choro parpiklo. Langkhang Baptist Mondoli 1975 aningkan si Khristo mondoli elo. Edet pen pini anke ningkan 50 kechoklo. Lapen ar Khristo pen ba Arnam pen kepi ahukum atheke kachechak alo barim along Levi angdengpi 25 angdengso 10 along hadak ketok do. Ningkan 50 a-Jubilee ketalonji aputhak hadak ketokpon do. Lapen lake Christian atum, Khristo aphan kekroi atum keklempon nangvek nangji akam. Kedamtang apor ahut kopi pima keklem kedam along tame Arnam kepahirjume lapen monit akai along lapen laso apirthe kejoi ke kali, keso kesung asat do-an angbong seme Arnam kejadun, Arnam kerapdun pen jongsi itum chetengne-det, matha thekthedet lapen alangliphan keroji karchoji aphan jongsi klemponpedet pote isi kepleng damde asonte cheplangde lapen Arnam alam along ketok ateng pen tame cheton avedetsi itum theklongji. Lasi non an ke kechengsi abang lahelo, itum flag hoist lo, lapen flag hoist det pen chikimo ajaimek enpon, lapen chikimo ajaimek enpondet pen itum puthot long-e kangpu enponlo. Lapen long-e kangpu enpondet pen itum chong kedam pensi itum labangso pandal lo nangkelutji aphan itum chong kedam pensi isa program enponsi itum gere hem vanglo. Lapen gere hem vangdet pen itum dak pong-ut kibut pensi itum labangso gere chengponlo. Lo. Kekang Adong ahin pen Associate Pastor atum chetonglo. Lapen dak Thedong mondoli, Palini mondoli, Lapen dak Believer Church, pen Catholic Church, pen dak Paklangso, Dhiri Paklangso, pen Thevang Baptist Mondoli, Songron Baptist Mondoli, pen Rilangso Baptist Mondoli, Dehri number 2 Mondoli, lapen Dehri number 1 Baptist Mondoli, alangtum pen la bondi 78 atum, bondi 9 atum hai, atum chetonglo. News report, Karbi Anglong Live.